Good afternoon, everyone. Before the two ladies carry on, I'd like to let you know that by mistake, my finger missed a slide. So what I'd like to do is present it to you. Sorry. Maybe I deleted it. Ah, here we are. Okay. There's been a lot of talk about where's the money going to come from. Okay? Just, we will add your suggestions, of course. People are suggesting sell an island to get money. What about sell SBC? A Nation newspaper. I've written about that before. Sell Nation, sell SBC, sell a few islands. We are rich, but the money is in the wrong place. We can recover a lot of funds and make Seychelles a pretty rich country. Okay, but we're sitting on assets and we're not doing anything about it. We've got all these outer islands. What are we getting out of the outer islands? Not a lot. But some people are making money out of it, no? Okay, so we are asking the government to look at our assets. Repossession and sale of ill-gotten lands and property. That's something we're asking them to do, which you have indicated today. Repatriation of funds stolen from Seychelles in overseas banks. Lots of people have stolen our money and have put it in offshore accounts. FIU to redirect their efforts. Why are they not getting our money back from the Irish? Instead, they're chasing people to record if they own shares. The company's registration is already doing that. Okay, so they're barking up the wrong tree. So again, we would like the government to readdress where they're going to get the money. Donations, of course, we've already talked about that, but don't you believe that whenever the government wants to do something, they can find the money? Yeah, they can. Okay? Now we would like them to find money to pay the victims for their sufferings. We've already said there's no money that can pay for your sufferings, but let's leave that on one side. Let's get something going, let's get something done. Okay, we are planning that in the next seven, we meet next week, we put down in the policy what you have suggested today, then we send the policy to TNIUC to send to Wavel and to the government, sorry, I keep using Wavel, to the government, say, "This is what we, the victims, are proposing." Thank you very much for your attention. No, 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 no. Yeah, tell them they're not going to put it in the filing cabinet. They're not going to pass it around, you know. And this is why we're saying we want to extend TNIUC, not bring in a new lot of people who will delay it even more. Okay, we want to see something happen as soon as possible. Thank you for your time. Thank you. Well, the money in Nouvo Bank, the shares Nouvo Bank? Can you go there and give your name, my friend? Thank you. Yeah, mon non Albert Napier. OK? Mon pa konn mon file number. Selman mon krwar en keksoz ki nou kapab mete la, dan ki gouvernman i kapab fer, i annan bann lakonpannyen ki'n etabli isi dan lannen 77, parey Sebro, Vijay, sa bann konpannyen in fer en ta larzan lo Sesel. Nou ti a kontan ki sa bann konpannyen, zot osi zot kontribye dan sa fon. Well, we suggest that they are approached as donors. They made money from us, they give us back some. Yeah, very good, my friend. Yeah, we will suggest that. Thank you. Cecile Mondon. Avans devan, silvouple. Ok. Yes, Cécile Mondon, mon pe reprezant Olivia Vincent, case 022, dan case Simon Desnousse. Premyerman, lo sa dokiman ki nou'n gannyen, mon ti le zis ganny en pti klarifikasyon lo sa Trust Fund Board. Dir Prezidan konmsi ki pou apwent bann manm, and is members of civil society, mon ti le en pti klarifikasyon lo la, please. I don't know if anybody can give me that now. The Trust Fund Board, according to this document, it will be appointed by the President. Five members of the No, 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 no. The Trust Fund Board will not be appointed by the President. I said not the President, not the Speaker of the National Assembly. I made that clear. It has to come from civil society. Yeah, but it says trust, it says, in this document, it says the President, and it will be civil society, five members of civil society. But who will those people be? Do we have an idea yet? Like which part of the civil society, which NGOs, for example? And will there be people from here, either on your committee or victims represented on that board? Okay, we're running before we can walk. We will say, we have stated how we're going to structure it. Once we have agreed this is how we're going to structure it, now we look for the people. Okay? So we're a bit too soon to look for the people or decide who's going to be on it. Yeah, it doesn't have, I don't mean specific people. When you mention civil society, what does that mean? You mean Civil society NGOs? From, we are civil society. I just want to know, basically, whether victims or one of, you know, your members on here would be represented on that board. Of course, you can all apply for the job. If you qualify, you can have the job. And if you're, no, you're not going to qualify because you're a victim. Yes. You're going to qualify because you can do the job. This is a management job, a director job. If you don't have the qualities to be a director, sorry, whether you're a victim or a perpetrator, it doesn't matter. I just want to make a point that it's important that victims are represented. Well, how do we know that now, my friend? You are really running way ahead of us. Right now, let's concentrate on this is what we're going to create, okay? We're going to create this, there's going to be that number. Who is going to be, we don't know yet. It is up to us to decide. We certainly don't want government people in it. We want civil society. Okay, when the time comes, it'll be advertised, we can hold a meeting, we ask for people to apply, their qualification must meet the job they're going to do. They're not going to get the job just because they're a victim. Okay, this is a director's job. You've got to be able to have management experience in order to do the job. And you've got to have some guts to fight the government, no? There you go. Okay. Thank you. Thank you. And then, one of your slides, Mr. Lane, was something about cash donations or cash must be banked, which is fair enough. But I think we should go further than that and do not accept any kind of cash donations. All donations should be through bank transfers only, especially large amounts. And in fact, then the banks will do our job because they will do their due diligence. You are absolutely right, madam. Nobody is going to turn up at the bank with money in a wheelbarrow. Okay? Exactly. We don't accept money in a wheelbarrow. Yeah. When I say cash, I mean a bank transfer. Okay, good. You're right. So we know where it has come from. Yeah. Okay? It's bona fide. Yeah. You're very right. Carry on, please. Right. Next one is for non-monetary reparations by the state. We do know, obviously, that previous government or specific people in the previous government committed these crimes. However, like you have all said, it is ultimately the state who has committed these crimes. It's done in the name of the state. So the state must make, as a non-monetary reparation, a public apology to all victims. And also, there should be a formal acknowledgement of all the crimes committed. For example, Danny Faure did that for the Bhirajani family, I believe. It is also of utmost importance that all events be a part of recorded Seychelles history. We can ask them to make a public apology, but we cannot hold a gun to their head and make them do it. Yeah. But it should be in the, as one of the reparations. Yeah, if he has his heart in his job as a president of the country, like Danny Faure did, as a president of the country, we are now coming to the end of all this big mess. He should stand up and apologize on behalf of the government. But if he doesn't want to do it, we cannot force him to do it. But it can be in one of our recommendations, can't it? Yeah, we will recommend that he does that, sure. Thank you. And then the last thing, it's not to do with this document, but a lot of people here have come and retold their story because maybe they have not found an outcome to their favor. Or no, like this lady Popono, she has not received any kind of witnesses come forward and so on. So I think maybe at the end, if it's possible, TRNUC can give us a quick summary, if it's possible, just to say where we're at and how it is going forward. Although it's not really the main purpose of this meeting. Thank you. Okay. Maybe, thank you. Maybe TRNUC would like to answer that? I mean, I did speak to Mrs Du Preez 'cause her case has been determined and agreed by the commissioners, case 238, and I did invite her to come and see that determination. At the moment, I can say we have finalised 51 determinations. There are 29 in circulation with the national commissioners. There is another probably 100 in the drafting process, and there is just under 200 that need to be started. So it's a lot, right? But I'm determined to make sure that there is a recommendation, a determination on every single case. It's going to be a very intense couple of months that are left. We have the investigation, we have all the material, it's putting it together into that determination. As we move, I mean, I think last week I managed to do a lot more than the week before. I mean, the more we do, the quicker we come. But some of them, we have to say, are very complicated. So some of the cases, like the Janus case, which is in deliberations, it's about 150 pages. It's a complicated case because we wanted to find the truth. Other cases are much easier because it's, "I was terminated from the police force." Oh, there's your employment file. 15 May 1981, your services are no longer required. It's easy to establish. We had evidence from Tete Miron about all of those cases, so we knew they were politically motivated. So that's a much shorter decision that we can write. But some of them, when we are piecing together from lies, effectively, from lies and from army files, from WikiLeaks, from Kew Gardens archives, piecing something together, it takes time. But I think what we've done in those cases that we have determined, I think we pretty much are very confident that we know what happened. And you will read about them, hopefully. And, you know, unfortunately, some perpetrators have come forward and stuck their hand up. Once they knew, we knew, and others have continued to deny. But you will see, and I mean, I could go on and on and on, right? But it's a complicated process, but we are doing our best and we will get it done. Thank you, Madam Chair. Maybe you've noticed Mrs Purvis is not here, she's overseas. It's not that she didn't want to come. Okay, thank you very much. I'd like to now pass you over to the two moderators to carry on where we left off before lunch. Okay, Mr Bernardin Brisilia. Bon apremidi tou bann komite, bann chairperson, tou bann viktim ki la anndan. Mwan, mon reparasyon, mon ve dir, se ki, parey konman Danny Faure, James Michel, Don Ernesta, ou kapab vwar zot, zot asosye zot tou ansanm, zot rann tou larzan, zot donn Seselwa sa ki pour li, sirtou Danny Faure, i ti bat mon latet lot fwa, ler mon ti vey lekol Glacis. Mon ti met mwan dan prizon, i pa'n kapab. Parski ganny problenm ek militer anler laba. Pa bliy zot, mon. Sa bann dimoun, en. Me mon a konverti konmsi pour dir, sa bann dimoun fodre zot rann tou sa ki pour Seselwa, akoz parey Don Ernesta i dir, i annan 50 bout later pour li gannyen. I pa'n kree later li, non. Mon krwar konmsi i bezwen rann. Apre, i annan keksoz pour mon dir konmsi, pour mon felisit Prezidan, Msye Ramkalawan, si pa ti posib pour mon war Komisyoner Lapolis. Zanmen mon ti pou war, zanmen mon ti pou la ozordi. Pour sa, mon dir li mersi kantite. Apre, i annan keksoz ki Peter Boniface in deza dir, letan ti vini, Peter Boniface call li konm Bones, i dir koumsa, pour dir, fodre pa i retourn ankor sa sistenm ankor la, tortir dimoun. Fodre Seselwa ouver son lizye. Fodre pa nou retourn ankor dan sistenm kot nou pas ankor martir. Nou tou ki la bann viktim ki andan. Ou konn nou zorey nou tande. Msye Brezilya, fer ou propozisyon, silvouple, avek ou sizesyon. Wi, propozisyon se, parey mon'n dir, bann reparasyon, sa trwa dimoun, i donn larzan akoz ou annan kantite. Mersi pour sa, mersi bokou. Msye McQueen. Good afternoon. Thank you very much for the TNRUC overview of this whole situation, and I'd like to address the paper that was produced, the 30-odd page document that was produced called the Victim-Focused Plenary Meeting and the Reparation Policy Document. And I'm speaking on behalf of the people and families who are not here, and my own family, like, for example, the Deltels of Grand Police, Lise Dubois at Petite Anse, and the McQueens, of course, at Anse Royale. I have some reservations about the document that's been produced, in that I think the future government will or could manipulate their regulations to get what they want. And therefore, the document that is produced here needs to give clear highlights how to prevent those abuses happening in the future. And in relation to specifically my own interests, which are land orientated, I appreciate that many of the people here have human rights, kidnappings, beatings, et cetera. So the level of sympathy for our landowners is relatively low. However, it's significant to us as a family and those other families that I've other mentioned who may not be here. The president used the TNRUC in order to achieve an election win. And he used this organization, and he brought a lot of voters along with him because of this thing. And he's been in power for about a year now, and really he could produce results if he wanted to. Now, we all know there's a limited amount of money, but there are things he can do which do not actually cost money. For example, in our case, in the land issues, if he wants to give us back unused land, well, just do it. Why can't he do that now? I put my paperwork in in the middle of December. I haven't heard a word. And there's also a conflict between the new scheme that the government is proposing and the TNRUC proposals in their recommendations. They're two different things, and there's no middle ground between these two options. If you go for that, you only get that. If you go for this, particularly the TNRUC one, it's a bit of a pie in the sky. You may never get anything. So there's a temptation to go for the government option, which does not give you at least half of what you expect, because they may give you the land that they don't want, but they're definitely not going to give you anything for the land they've already sold. So if somebody buys your land, or forces you to buy or sell your land. He sells off half of it, and the half that he's going to give you back is all you're going to get back. That doesn't seem very fair. So, in the document here, I think it's very important to cover the definitions of various things. For example, the term unjust acquisition is quite a broad meaning, and the lawyers are going to fight about this forever. What is unjust? What does that mean? What is an acquisition? Now, take, for example, a situation where land is rezoned into something else. Government has not acquired it. It's not an acquisition. Therefore, it doesn't fall under the new scheme, and probably it doesn't fall under the TNRUC scheme. But the fact is, the landowner can't use the land as he wants because government rezoned it as this. In amongst the compulsory purchases in the document, it kind of refers to things as with corruption. But when the government acquired this land, it wasn't a corrupt event because it was legal at the time. They created laws which allowed them to do it. So that is not a corrupt event. So the paperwork should, or this document should say, with corruption or without corruption. It should make it clear that in both cases, it was unjust. That's all. Thanks. Yeah. Can I just answer? So, thank you very much, Mr McQueen. And we did make some amendments following your correspondence with us. One thing I did want to make clear is in the case determination, it says unjustified acquisition of land. So the case determination, the way that we see it, is those determinations say what's been made out in this case, unjustified acquisition of parcel J623. So it's determined, and the policy is just to say, what do I get for the determination? So the determination is done, and the policy is just to indicate what's the compensation payable. So those issues, those distinctions, which we can definitely make the policy clearer about, they are in the determination and saying all of these distinctions fall within that category of offence. But I agree that to avoid, knowing lawyers very well, I believe that we do need to make that crystal clear in the draft. But thank you very much. May I add something else? You brought up a very good point where if you are now dealing with the government for land, that doesn't stop you putting a claim through TNRUC, because that one you've got, there's still something that you haven't got back yet. So really, if the victims wish to continue with the claim with the government, don't stop, carry on. But you still have a right to put a claim through TNRUC for the bit that you haven't got back. So I'm just thinking aloud here that maybe this is the way forward. You can't say, "I have one or the other." Have both. Microphone, please. When you go to the new scheme, you say, "I would like to get some of this unused land back." Yes. One of their requirements will be, if we give it to you, and we'll just give you the bits that we want, by the way, if we give it to you, you will have to sign a document that says, "I will not proceed with the TNRUC." So that is the way that new scheme is written. So No, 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 no. How are we supposed to deal with this? No, no, that's illegal. Nobody can stop your right. You cannot, they cannot say that. Well, the government is saying it. Bring me a piece of paper where they say that, and I'll take it up for you. I'll give it to you right now. Nobody can take your right away. Your right to claim here, your right to claim there. If there says, "I can't give it to you because you claim here," it's a different story. But you have the right to come to TNRUC. You have the right to go outside to the government direct and make a claim there. So let's not put everything on the shoulders of TNRUC. You want to carry some of the load, you carry it on your shoulders. Go forward, go for it. Get what you can. You come up against a shortfall, now let's see what you can get through TNRUC. I hope I've answered that correctly. But please, sir, let me see where they say you cannot go to TNRUC. Mon kapab? Byen, Bishop French, case number 1. Zis en pti kestyon, en. Nou pe koz lo konpansasyon, lo reparasyon, se bann kestyon materyel, mon napa problenm ek moniter. Me en kantite dimoun ankor blese. E sa konpansasyon pa pou geri sa fermal ki dan zot leker, ki dan nou leker. Alor, kestyon pe demande, eski annan provizyon ki pe ganny fer pour ed dimoun ki bezwen sa gerizon? Gerizon ki dimoun in soufer, en kantite la, nou'n tande bomaten, dimoun ankor pe plere. Deor osi annan. Nou'n fer de pti sesyon, ler mon dir nou kot legliz Katolik, kot Domus. So mon pa konnen konbyen dimoun ti konnen pour dir sa bann sesyon pe pase. Alor mon kestyon se ki si an ord, eski annan provizyon ki pe ganny fer pour ed dimoun pour geri? E la mon pa mazin zis bann viktim, mon mazin perpetrators osi. Mon krwar zot osi pou bezwen sa. Se sa mon kestyon, mersi. Eskize, Bishop, mon zis donn en pti repons lo la. Mon krwar sa ki ou'n dir byen enteresan. TRNUC ti organiz, mon krwar, de sesyon. Mon ti zwenn ou ladan, rankontre ou ladan. Kekfwa trwa. Me selman apre zot in arete. Mwan mon krwar la i ler pour konmans reorganiz nou ankor fer sa bann sesyon. Akoz en kantite dimoun ki'n soufer, i ankor pe soufer ziska prezan. Ankor kapab ganny sa clearance, sa liberte ki zot ti pe rode pour zot kapab breathe ankor. So mon krwar nou devret demann TRNUC pour sey reorganiz ankor sa bann fonksyon. Si zot kapab, silvouple. Mersi. Si i annan okenn dimoun ki annan propozisyon, sizesyon, lev lanmen silvouple. Bon apremidi, TRNUC. Bon apremidi e mersi pour lenvitasyon ki zot fer mon vin devan. E mon remersi zot pour zot travay zot pe fer e isi latab osi isi. E bon apremidi tou ki la e dimoun ki alekout. E mon kestyon se, i pa sipoze, mon konnen. Msye, nonm ou non, silvouple. Yeah, sorry, Dudley Marie from Praslin. Ki mon pe gete, en sizesyon, se i annan bann avoka osi, ki mon krwar TRNUC i bezwen get en pe ladan tou. Akoz i annan ki i krwar i annan Seselwa ki dan aletranze, i krwar i annan Seselwa ki anbet. E letan i vini, i pou fer en papye pour ou, whatever. Letan ou pe claim ou case, ok, i claim, selman apre i pas par deryer, i zat pou blok ou. Ok, sa mon krwar zot sipoze get en pe bann avoka osi. I zis parey lo kote later, i annan sa gouvernman oparavan, i vini, i montre ou konmsi gato. Ok? I dir, i sipoze pe rann ou later. Ok? Selman letan i anvoy zot arpanter, i demann ou, i donn ou parcel number, i demann ou si ou'n war sa parcel number. I pa dir ou i pour. Vreman. E prezan sa osi mon krwar zot merit get en pe ladan, ki kan ou al pli devan, letan i donn ou ou sa parcel number, i demann ou si ou'n trouve, selman when ou al kot zot ankor, i dir ou pour dir, this parcel number, as 6035, is registered under your name. Me selman on the other side, i mark, it's under your name, but i ankor still lo gouvernman. Sa ki en keksoz ki fer, i annan Seselwa, pa zis mwan, i annan bokou Seselwa osi, mon krwar, ki'n pas ladan. E sizesyon, mon krwar, i annan bokou ki'n dir, ki mon sipoze pase, parey Msye Savy ti dir, ki annou pa get zis sa bann ki'n, e nou pa kont sa bann ki'n kapab aletranze, me get sa bann osi ki'n soufer deryer, ki pa'n taye e ki'n kontinyen lite. Sa mon krwar Prezidan i merit get ladan tou. Anyway, mon krwar sa i tou mon sipozisyon. Mon dir zot mersi bokou. Akoz mon pou dir ankor en lot pti keksoz. Si ou war mon papa in mor, se gras a gouvernman oparavan. In ti pran en bout, in fer semen, ti sipoze donn konpansasyon, i pa'n fer nanryen. E mon papa ti annan laraz dan, letan i sorti travay. E that was the cause of death of my dad. Prezan, en lot sizesyon, se parey bann, sorry, parey bann dimoun ki gouvernman in apway later, parey Prezidan in dir, ti en kales kase ki'n vin zwenn, e napa papye, e sa bann landrwa ki zot fer semen, bann papye ki'n ganny disparet, e si PRMUC or latab la, si zot kapab find out, mon konnen zot pa pou war bann papye, si i annan en sizesyon ki zot kapab gete, ki sa bann dimoun ki pa'n ganny sa bann konpansasyon, si i annan en landrwa zot kapab ganny klase ladan. Silvouple. Mersi. Sa msye, Polisi, la, Polisi i pour toulede. Sa bann dimoun ki deor, ek sa bann dimoun ki isi osi. Ok? E mwan osi, mon ti a kontan fer kler akoz sa in leve enn de fwa. Right? Nou pa pe fer diferans ant dimoun ki'n bezwen al egzile avek dimoun ki'n reste isi. En viktim se en viktim. I annan sa madanm la ki lo komite, Madanm Hermitte, son garson in mor, i pa'n al egzile, otan ki mon konnen, me selman i still lo sa komite, you understand? E nou konnen pour dir dimoun in soufer en kantite isi. Avan mon ti al egzile, mon'n fer 10 an anba one party state. 10 an soufrans anba one party state. Mon'n al egzile akoz finalman zot ti pe touy mwan. Ou konpran? Se pour sa rezon ki nou bezwen tir lekor. Pa akoz nou ti anvi ale. OK? Me selman nou respekte tou viktim e nou travay pour tou viktim. Bon apremidi, mwan mon apel Barnett Francette, mon egzekiter zeritye lafanmir Monnaie lo La Digue. Sesel i annan en problenm dan later ki personn pa pe adrese. Mon ti a kontan si Komisyon ti kapab fer keksoz pour fer gouvernman kontinyen ek sa process adjudication of land title ki Angle ti konmanse an 72. Akoz tou nou later, sa ki bann i apel vye sistenm, i pe dormi Moris. Sa bann dimoun isi, i mont lo later, zot reserve, zot create en parcel number, zot anrezistre. Ler ou ale, ou war sa later pa lo ou. Ler ou demande, be, oli orizinal, oli parent parcel sa later, bann la dir ou dan vye sistenm nou napa. Akoz later tou i Moris, sanmenm sa ki bann dimoun isi, zot annan sa liberte pour vol later dimoun mannyer zot anvi. Akoz Seselwa pa ganny konpran pour dir nou ti ganny administre par Moris, nou ti napa biro later ziska 68 isi. Tou nou keksoz ganny fer Moris, tou later i Moris, tou tit later i Moris. Ozordi zot mont lo later, zot create en lot parcel number, ler ou al devan, zot bat sa dan ou figir, zot dir ou, la, la, prouve ki pour ou, me i pou prouve, sa bann parcel napa koneksyon ek later. Ou sizesyon e ou propozisyon. Mon sizesyon, mon ti a kontan si Komisyon i fer request avek gouvernman pour kontinyen ek sa proses adjudication, transfer tou sa bann later ki Moris back Sesel. Deklare ki in ganny adjudicate, ki bann propriyeter i kapab fer legzersis pour anmenn zot later dan sistenm Sesel. Akoz sa i mon problenm, sa i mon issue. Mersi. Ben, bon apremidi a tous. Mon proposal, i plizoumwen parey nou pe dir, i devret baze lo... Sa msye, mansyonn ou non, silvouple. Oh, Selwyn Knowles. Mon annan en case number avek zot, me mon pa konn nimero. OK. Mon krwar parey Trang in ganny mete anba Lalwa Sesel par gouvernman Sesel. OK? Nenport ki gouvernman, be it Danny Faure, whatever, sa komisyon in vin an plas. OK? Menm parey Lakour Sesel, an kour, kot nou anmenn nou bann case, in vin menm parey, i anba Lalwa Sesel, i legal. OK? Ler nou annan nou case, nou al ankour. Nou annan nou case konman bann viktim, nou anmenn kot zot. Pour mwan, mon krwar pour dir gouvernman i responsab pour any konpansasyon ki annan pour ganny peye. Li fer son devwar kote i pou ganny sa larzan. OK? Kote i pou ganny sa larzan. Parey zot in mete la anler, mon pe lir, repatriation of funds stolen. Sa i en sours. Me selman nou bann viktim, nou pa kapab esper ler zot ganny sa larzan. I annan 50 milyon pe rode, i an case ankour la. Ler zot pou ganny sa larzan, ki zot, a, be la nou pou kapab peye. Non. Pey sa bann dimoun, ziska ler zot ganny sa larzan, zot ranbourse, zot ranplase. OK? I annan lezot, en lot pwen ankor, mon le, lo nimero 1, repossession and sale of ill-gotten wills and lands and properties. OK? Nou tou dan pei Sesel, nou konnen tou sa bann dimoun ki annan sa bann akizisyon avek zot. OK? Gouvernman i devret pran sa responsabilite pour li start investigation. Tel non, tel non, tel dimoun, nou konnen, nou konnen. Investigation, put the case forward, fini, nou come up avek en outcome. Si fodre sezi later sa dimoun, son properties and what not ki annan, fer al dan kof gouvernman, whatever to do avek. Pa nou ki pou fer sa konman bann viktim. Gouvernman ki pou fer sa. OK? Akoz i annan en kantite, parey nou'n ganny dir la, i annan en kantite pour gouvernman ki gouvernman i kapab fer pour li ganny sa larzan ki fodre pey bann viktim. OK? I annan en kantite. Ozordi, i annan ki ler nou mansyonn non dan serten, fransman dir, mon fek al dan en konvansyon de semenn pase, whatever. Nou'n ganny dir, mon'n ganny dir par Prezidan Ramkalawan, mon dir ou e mon dir tou dimoun ki la, sa boug i zis en CEO. Me sa boug ki la konman CEO la, ou bezwen get sa 43 an par deryer li ki atase lo son ledo. OK? Ki atase lo son ledo, ki pe anmennen, ki ozordi ou a dir mwan, a non, i zis en CEO. That guy should be investigated. E parey, i annan trwa zot. Trwa zot parey, trwa frer la anler. Parey, a montanny trwa frer la? Zot parey. OK? Sa i mon kontribisyon. Mersi bokou. Bon apremidi tous. Mon kestyon, mon pe demande. Sa madanm, ou non? Wi, mon apel Yvonne Baltilde. Mon vin lo par mon pti frer, apre nef koud bal ki'n gannyen, desede, laz 27 an. Mon pe demande, mon war in mete pour dir bann, Madanm Chair, bon apremidi bann, zot pe demande pour kapab exit sa 3 an. Eski mon pe demande kote, si in fini amande sa, ouswa si prezan ki pe al amande sa 3 an? Si in fini met lo papye sa. Akoz mon krwar tou sa bann dimoun ki la, zot very experienced. Si Madanm Chair in sorti dan son pei pour vin isi, I annan en rezon. Akoz toulezour nou pe war lo Facebook e menm dan Lasanble, nou pe war, nou pe dir, nou pe tande pour dir gro larzan pe pey isi, gro larzan pe pey laba. Akoz si pa ti koudeta 77, sa bann dimoun pa ti pou la. E mwan mon krwar ki nou bezwen donn, parey mon'n tann dir, mon pa konnen si Msye Francourt ki'n dir, oswa si Madanm Pierre ki'n dir, zot annan en avoka ki dan zot kote. En keksoz koumsa. E si zot annan en avoka dan zot kote, mon krwar sa avoka i devret sa, i devret push. E mon krwar la nou'n ganny en lot sipor ankor par sa bann dimoun ki'n pas dan sa bann keksoz ki devret siporte. E nou, mon krwar, nou konman viktim, nou devret, mon krwar, pas en papye, ki mannyer nou kapab dir sa, ki nou devret sinyen, ki nou tou nou le pour sa bann dimoun reste. E sa nou devret fight sa, pour tou sa bann dimoun reste. E mon sipozisyon pour zafer konpansasyon, parey sa msye in dir, gouvernman, li ki pou konnen. Pa taxpayers, taxpayers pe travay li. Gouvernman ki merit konnen ki mannyer i pou fer sa. E mon siport pour tou sa bann dimoun ki la, e mon met mon lipye ater osi, nou krwar nou tou nou bezwen mete, siny papye pour sa madanm, pour sa bann dimoun reste ankor 3 an, e mon krwar alafen sa 3 an, akoz 43 an in pase la. 43 an in fini pase la, years to years ki nou pe rode sa nou. I pa ozordi, i pa 43 zour sa. Akoz ler mon frer i mor, nou tou nou ti ankor la, nou ti annan wit nou. La kat nou'n mor. Kat nou'n mor. Eski mon pe demann mon lekor, konbyen letan ankor pou pran? Pa ankor finaliz okenn sa bann papye ki madanm, sa bann dimoun pe reste. OK? Sa mon kontribisyon. Mersi. Bokou. Mon pou zis azout en pti keksoz lo sa ki ou'n dir. Mersi bokou pour dir sa. Bomaten, letan nou ale en pti gin, nou fek demann sa bann dimoun ki la pour reste. So mon krwar nou tou pou ankor en fwa demann zot pour reste pour sa 3 an ankor si posib. So nou a donn zot en dezyenm vot ankor, 100%. Dakor? Yes. Be nou televizyon, nou televizyon i a war nou li. Mersi. Wi. Mon dakor ek ou, nou tou ki la nou dakor. Nou'n vote bomaten, la nou vot ankor en fwa. Mersi. Mon segonn sa ki sa madanm in dir, wi, fer en petisyon, sa bann dimoun ki la reste. Wi, be nou dakor, 100%. Madanm Hermitte a fer sa papye la. Bon, Madanm Sekreter, mon kapab dir en pti keksoz? Nou'n tande. Pardon? Nou pe apel ou la. Bon, nou'n tande plizyer dimoun in koz lo lenplikasyon taks lo malere. E nou, nou'n esey pa tous sa size, OK? Akoz parey Msye Knowles fek dir, e parey mwan mon krwar, parey Msye Sullivan in dir, responsabilite, dapre mwan, i responsabilite Leta. E Leta i ganny reprezante par gouvernman, OK? Wi, nou tou nou'n koz lo la, i annan bann keksoz ki nou dir, nou pa ti a kontan war ki taks en pti malere pe monte pour pey nou. OK? Sa nou'n koz lo la endirekteman. OK? Me selman, i pa nou louvraz, i louvraz gouvernman pour deside ki mannyer i pou raise sa funds. Labi ti ganny commit par Leta, e Leta i bezwen koriz son fot, one way or another. I annan en kantite fason, en kantite fason pour zot raise money. I annan en kantite fason, i annan en kantite fason an deor Bidze ki pa afekte Bidze pour zot raise money. Pa les zot propaz sa leskiz ki si zot pey konpansasyon bann viktim, i pou kree en problenm dan Bidze nasyonal. I fo. I annan en kantite fason ki zot kapab raise money. All right? So, pa les zot propaz sa leskiz. Amen. Bon, i annan zis en pti keksoz mon le azoute. Ler gouvernman i anvi fer keksoz, i fer. Avan eleksyon 2016, bann solda ti ganny en gratwite. De peyman ti ariv enn 5 milyon e kek, lot ti 12 milyon e kek. Si gouvernman in nobou war larzan pour donn pansyon, pour donn gratwite bann perpetrater ki ti travay pour li sa lepok, i pou bezwen war larzan pour pey viktim. William Sikobo, representing Georgie Sikobo and the Sikobo family. Trwa pti keksoz mon le azoute avek bann koze avan mwan. Sa zafer ki Regis fek dir la, zafer li ti en boug pe pey ou. Par egzanp, annou konmans avek bann dimoun, bann complainant, bann dimoun, bann viktim, pa pey tax, tax exemption. I pa pran larzan gouvernman sa. Gouvernman pa pran nou larzan. OK, sa en legzanp ki, par egzanp, ki nou kapab konmans benefisye koumsa. Apre, dedwir li dan nou konpansasyon, pli tar, zour i vini. Dezyenm pwen mon le leve, mwan, se sa zafer, mon pa konpran byen sa zafer forced exile, 10 million rupees. Mon fanmir, mon manman, mon papa, avek nou sis zanfan, ti ganny forse pour al egzile. Nou pou ganny 10 million Seychelles rupees si nou ganny reparasyon, konpansasyon. En dimoun tousel, en single man, ki'n al forced exile, li osi ganny 10 milyon roupi parey. I annan serten keksoz pa azoute la. Something to think about, okay? One case number, and that's what you have. Si tou ou ser, ou frer, ou lot, ou lot. Mon konpran byen sa, Julie. Mon konpran ki nou, Georgie Sikobo, i annan case number. Si nou ti anvoy Georgie, Rose, Gwilym, Dora, Benton, Nigel, Suzy, Ken, konbyen tan ti pou pran? In pran 3 an la, ti pou pran kwa, 6 an? Come on. Nou pa kapab, Sikobo family, anvoy sis, wit case. Mwan, mon pe dir ou. Nou anvoy en case Georgie Sikobo. Non. But, no, come on, come on. Get sa. Gwilym, hear me out here. 3 years. Mwan, mon annan mon ser. Wi, ou ek ou ser sakenn fer en case. Non, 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 mon pe dir ou mon ser. Wi. I ti annan son trwa piti. Si manrmay ti oule, en, ti ava met zot touletrwa, akoz zot touletrwa, zot in soufer, zot papa disappearance, zot manman al egzile, zot manman antre dan prizon de fwa. Egzakteman. The same, you on my side, parski ki mon pe dir mwan, se Carlette, Faisal ek son de frer, pa zot ki'n vini, zis ou ser ki'n vini, Carlette ki'n step forward as a one case. Be Daddy, Georgie ki'n step forward. Be prezan ki mon pe dir mwan, se ki mannyer ou kapab war en fairness dan the Sikobo family of eight, 10 million rupees, and one guy is also 10 million rupees. Something for you to think about. Mon pa pe dir zot ki pou fer, mwan, mon zis put it forward. OK. Gwilym, mwan, mon konpran tre byen ki ou pe dir. E sirtou, mon konn ou fanmir, mon konnen kwa ki zot in pas ladan. Alright? Sa ki ou pe dir la, i en keksoz ki, koriz mwan an se moman, nou'n diskite lo la. Nou'n diskite, me, as far as I know, ti napa en determinasyon. Pa ti ankor determinen si pou get, si pou, wi, akoz i vreman en problenm. Akoz i pa en problenm, i zis en obzervasyon. Non, non, pour ou i pa en problenm, kekfwa pour nou i en problenm. Ou konpran? Akoz kan en fanmir i annan 15 dimoun ladan, so si ou pe pran sak dimoun, you understand? So, i annan bann lenplikasyon. Me selman sa ki mon pe esey dir ou, se ki i pa ki sa kestyon in ganny inyore, in ganny diskite. In ganny diskite, be as far as I know, nou pa ti ankor pran en determinasyon lo la. E la, zot annan letan zot pran. Napa, mwan napa, pa nou ki pou pran sa, zot ki pou pran. Get sa, lot keksoz. Sanmenm sa ki nou annan sa meeting ozordi. Egzakteman. Gwilym, sey klarifye en pti keksoz. Regarding tax exempt, mwan, mon napa nanryen pour mwan pey tax. Kekfwa si i annan dimoun isi ladan lasal, i annan, zot pe bezwen pey tax lo keksoz. Be mon pa bezwen pey tax. Si gouvernman i annan pour li pey mwan, i a pey mwan within 6 months. Sa ki mon pe donn gouvernman. Within 6 months, pey mwan. So, wi, tax exemption i pour dimoun ki taxpayers. Ki mon pe dir mwan, se en fason pour compensate en dimoun ki pe travay, ki pe pey tax, ki pe fer en biznes, ki en viktim. Si en dimoun pe pey tax ozordi, ou kapab dir, a, boug in ganny viktimize, nou pou pey li, se pa 10 milyon roupi. Be annou konmans exempt li from tax immediately. Ou konpran mwan? Avek son agreman, avek son aprouvasyon. Ek son agreman, of course. Me apre sa, ou a donn li ladiferans ant sa ki in gannyen as tax exemption avek son lump sum ki pou gannyen. It's just a proposal. Non, i en bon propozisyon. I en propozisyon ki mon put forward. There are different ways to skin a cat. Egzakteman. At the end of the day, the cat is still dead. Rezis. Lot keksoz, se sa zafer, nou'n pran 3 years, we've taken 3 years, 3 an, pour ekout tou sa bann hearings. La nou pe koz ankor 3 years pour reparation? Come on. No, we're not asking. Can I please, just please, I was the one who suggested we should extend the existing TNRUC. And the reason for extending it is they need time to do what, some cases will be settled in 2 months, some will be in 4 months, depend on the complexity of each case. It doesn't mean that everybody will be settled in 3 years. You know, you have to be realistic when you have work to do. You need a time scale to cover all your workload. Yeah, but the reparation cannot take as long as the hearing. No, no, the number of cases that are in front of TNRUC, if they stay, hopefully they will, they've got 3 years in which to complete all the jobs. Anyway, some people will come in front. Something for you to consider. No, no, listen, we're not here to argue. No, we're not arguing. Okay, we're not here to argue. We're here to come up with suggestions. Now, let me please say something else. You have made a strong point this afternoon. Please, please, one person speak at a time. Okay. If you've come up with a good suggestion this afternoon, and I'm not going to just wash it away. A family gets 10 million and a single person gets 10 million. We, I certainly will ask TNRUC to have a look at that, or we can put it in our document that consideration should be given when there's a bigger family. Now, that is a long piece of string. How big is a family, who is in the family, and so on. So a decision will be made. Close family, brothers and sisters, no cousin, all that sort. You brought up a good point. Give us a chance to look at it so that we can move on, okay? Absolutely. We've waited 3 years, we'll get another three if necessary. You made a good point. You made a good point, and I agree with that. But bear in mind, there are people also who are ill. Yeah, yeah, yeah. There are people who are getting old. My father is 86. Yeah, yeah. He's got prostate cancer. Now, do you have a mechanism to prioritize cases? No, we don't have it now because right now we are dealing with the current policy. You have brought up a point that we will add in the current policy. Okay, one step at a time. Okay, thank you very much. Address something. Thank you. Mon ti a zis kontan eksplike ki extension TRNUC, okay, i en keksoz ki nou diskit lo la akoz nou krwar i enportan ki i annan en follow-up body. Okay? Akoz finalman, si TRNUC zot manda i fini an Out, zot pakte, zot ale, ki ou krwar pou arive ek sa rapor ki nou donn gouvernman? Nanryen. I pou lo shelf State House, dan Lasanble Nasyonal, i pou gather dust. Okay? Se sanmenm sa ki nou bezwen, nou bezwen annan en serten nivo kontinyasyon. Whether konpozisyon sa board e sa bann dimoun ki la, oubyen lot bann dimoun, oubyen kat dimoun ki la dan lodyans, whatever, okay? Me le pwen i reste ki ou bezwen annan kontinyasyon, sinon tou keksoz i mor dan delo. That was the point of the extension in the first place. Sa en keksoz ki mwan osi mon dakor avek, akoz si TRNUC i fail, nou bann viktim, bann complainant, nou fail. E sa, fodre espere ki zanmen nou aksepte, e nou pa aksepte, nou pa pou aksepte. Si mon ti a kontan azout en pwen lo sa zafer 3 an, 1 an, 6 mwan, sepa kwa. I pa vedir akoz en komisyon i ganny prolonze par 3 an, ki i pou asize, i pou esper 3 an pour li fer son enplimantasyon. Rezon ki annan en komisyon ki nou pe kalkile i ganny prolonze pour 3 an, dizon i deside premye 6 mwan mon pou pey tou ka ki mon kapab. Sa nou'n asime ki larzan i annan. I peye, i peye, i peye, me i annan dimoun ki pa vini. I annan en lot ki pe plennyen, i dir sa ki pour li pa ase. I annan kantite keksoz ki kapab bezwen ganny eksplike, rektifye, avan ler ou kapab dir ou met sa baba dormi. I pou pran letan, i preferab ki ou donn sa komisyon sa letan pour li fer son travay, si neseser, me i pa pou bezwen revin kot ou apre 1 an. Konnen silvouple, extend nou pour ankor 6 mwan, extend nou pour 3 mwan. Parey mon dir an premye, i pa vedir ki akoz i annan en extension 3 an, ki ou pou esper 3 an pour fer sa travay. Dan sa 3 an la, nou'n ekout bann ka ki la i annan en bann depi 43 an. Nou pa'n esper 43 an pour fer. Nou'n ekout 372 ka, 1200 temwen. Prezan i reste nou 3 mwan pour nou fer nou determinasyon, ekrir nou rapor, soumet li. Be ler ou'n fer tousala, nou pa kapab le 9 Out, parey annan de ler, ler mon fer en joke, mon dir ek Madanm McIntyre, le 9 Out, komisyon i a mont State House ek son rapor, epi nou a pran en dumpster, nou a pran tou nou bann record ki nou annan, nou a met dan bwat karton, nou a met dan sa dumpster, nou al delivre, akoz pa ankor met an plas en mekanism ki pou arive apre le 9 Out. E la, nou pe ariv an Me, Zen, Zilyet, Out. In ler pour ganny en mouvman lo sa desizyon ki pou arive apre le 9. Nou annan sa steering committee ki pe ed en kantite pour fer sa draft. Zot pe met en bon propozisyon ladan. E ler zot fini, parey Msye Lane in dir, probableman semenn prosenn, zot anvoy kot nou, nou a gete, epi nou a fer li al kot Prezidan. Pour zot konnen ki rekomandasyon nou'n mete, konmans kalkile kote larzan pou sorti, konmans rode, konmans met sa bann striktir an plas. Nou pa kapab asize esper li arive. Nou bezwen pouse pour fer li arive. E la kot viktim avek nou, nou bezwen travay ansanm, byen, byen ini ek kanmarad, pouse dan menm direksyon. Epi, avek Msye Green, en pwen enportan, Msye Jacques, mon krwar i annan en kestyon osi, kredibilite komisyon. Nou fer 3 an, a lot of expectation from complainants. Nou raise the hopes. Me nou pa oule konmsi le 9 Out, ler nou donn nou rapor final, at the end of the process. Ki pou dir, me bann la nou ti al laba, nou ti eksplik nou soufrans, nou ti tou zafer, me ki'n arive? Sa i enportan sa, akoz nou, zot bann konplent i enportan pour nou. E nou le zot ganny sa ki zot merite. Enportan sa, akoz i pa zis donn en rapor, en rapor en papye sa. Ou met laba, me oli aksyon apre sa rapor? That's the whole question. Dan lalwa, nou dir, nou donn rapor le 9 out avek Prezidan Larepiblik, apre en mwan i kapab met dan Lasanble, be apre i pa fini koumsa. Complainant pa oule rapor li, i oule kwa ki konsern li, ki i oule gannyen. After tou sa lannen soufrans, mizer, trauma. So, ou bezwen en mekanism. Nou pa dir nou isi, nou neseserman, nou ki pou la, non. Nou dir en mekanism ki pou la, pou fer sir ki sa rapor i ganny enplimante, e sa report i ganny enplimante. Thank you. Se ki mwan, mon ti anvi fer konm propozisyon, se ki, konman i ete dan lalwa, TRNUC son manda, se pou fer propozisyon dan son final report. Bokou dimoun in apresye le travay TRNUC, akoz nou tou dan komisyon, we meant business. Nou'n fer travay ki bezwen fer, e nou'n fer li dan letan ase vit. Me nou mandate i arete avek recommendations. Now, tou bann complainant ki la, pour divers rezon, zot annan lenpresyon ki gouvernman pa pou onor bann rekomandasyon ki TRNUC pe fer. Petet en semen de sorti, se ki sa komisyon ki pe zwenn ozordi pe enkli tou bann complainant. Li pou enportan ki serten manm de la komisyon, serten manm de sa Lasanble la, zwenn avek Komite Truth, Reconciliation, National Unity dan Lasanble Nasyonal. Zwenn avek reprezantan dan sa komite Lasanble Nasyonal, avek nou ansanm, vwar what will be the way out. Ki mannyer nou pou fer the implementation of the recommendation. Letan nou ti konmans travay de la komisyon, Madanm Chair ti fer en request, dir koumsa la, ki sa komite de Lasanble Nasyonal zis fer li dormant, me pa, mon dire, dir li sorti, aret fer son travay. Dormant. Mwan, mon panse ki bann dimoun Lasanble Nasyonal dan sa komite, zwenn avek serten manm de komisyon TRNUC, zwenn avek reprezantan bann complainant, pour nou ganny a way out, en semen de sorti kot nou kapab annan le respect des uns et des autres, e donk nou vwar the follow up, how it's going to be. Yeah, it's a good point, Bishop. But what we have to remember is the members of the National Assembly Committee, they're now in government, Wavel and those people, they're not gonna come and meet us. What we have is, Yes, we need to ask them. Okay, we can ask them, yes. But I'm trying to tell you where they are now and what positions they're in. They are not interested. They've moved up, you see? So pressure, from my point of view, pressure must come from us. See, we don't want to wait for yet another body in the National Assembly to come and put pressure on the government. We put the pressure on the government. What? Excuse me. But how? Yeah, no, we're talking here about how we're going to get the committee, National Reconciliation Committee in the National Assembly, which consisted, I've got the picture, of Wavel, Ferrari, those people, to now get interested in proposing that there's an extension to TRNUC. They're not interested. We are. That's what I'm saying. We will push forward. Okay? We cannot rely on them. We cannot rely on Wavel. That's why we're here. We will do it. Yeah, yeah. No, no, we will do it as a committee. Yeah, but what I'm trying to say to you is that we cannot rely on those ex-members that used to be in the National Assembly. Can we just give it a try? If it doesn't work, we push. But let us give it a try first. Yeah, all right. We can push and get them involved in it. Yes, but not rely on them. Can I say something? Because we're not going to get anything out of them. All right. I think we got to ask them first. We're running ahead now. We're running ahead. Let's ask them first. Yeah, let's finish the policy. We'll ask them if they will support our policy. If they say no, we carry on. All right. Okay? So thank you, Bishop. Just to put you in the picture, I mean, as much that we can actually push it onto the government, we will try our best to push it. Yeah. Because what we didn't actually want this Truth and Reconciliation. Lekel la andan ki ti konnen pour dir pou annan Truth and Reconciliation? Personn. Sete ex-President Danny Faure, wi, taler sa, wi, sa va eksplike, me nou, nou pa ti konnen pandan sa. Nou'n vini, nou'n donn tou sa ki nou ti annan. Prezan sa bann dimoun ki ti'n traumatize, in ganny traumatize. En? I fatigan sa. Bon, mon ti a kontan dir en pti parol, Madanm Sekreter. First of all, sa komite la, it's only been in existence, I think, for 4 weeks or, yeah, roughly. All right. So it's not as if we've been doing this forever. So in those 3 or 4 weeks, a lot of work has been done to try and push things forward. And sa konferans i rezilta enn sa bann travay. Okay, but it's not the end of it. Understand? Apre, osi, me, I'm an eternal optimist. I believe, having been through so much in this country, you have to be optimistic. E mon krwar ki we should not close the door to members of the National Assembly completely and believe that all of them will dismiss our case. I don't think this is the case. I think privately, a lot of them sympathize with us. But when it comes to the crunch, kan zot bezwen vote, eski zot pou vot dapre zot konsyans oubyen zot pou vot dapre lord ki zot in gannyen? Okay? However, this is not the end of the issue. Nou'n osi koz lo stratezi ki mannyer nou pou atak sa, all right? Gouvernman i annan de swa. Swa zot aksepte sa rapor, okay? Zot dir, okay, we accept the recommendations, be selman nou annan limitasyon, ki mannyer nou pou peye, nou bezwen diskit lo sa, bla, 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 et cetera. But the bottom line is, se ki zot bezwen aksepte ki zot annan en lobligasyon, zot annan en det anver bann viktim labi pouvwar dan sa pei. That is the key. It has to be registered as a government debt. Tan ki pa lo zot liv as a debt, they will just close their eyes. All right? And this is where I say that we need to be strategic. And the other side of this, se ki si zot, zot pa fer, nou konman bann viktim, we have to go further. If it means getting this debt registered as a judgment in an international court, that is what we do. Nou annan dimoun all over the world now. We have people all over the world. You understand? We have lawyers in London, we have lawyers in New York, we have lawyers in Australia, we have people all over the world. And the minute this is registered as a government debt, the government cannot close their eyes anymore, akoz i pou annan lenplikasyon pour zot. Me avan nou al sa zistans, zot, zot bezwen montre bonn volonte e aksepte realite ki Leta i annan en lobligasyon anver bann viktim. Se tou mon ti a kontan dir. I will refer you to Mr. Green. I think he did. A ballpark figure. Just a minute. We have 372 cases, let's say about 350 of them qualify for reparations. If you look at the figures you've put on there, you can average, what, 2 million a case? But some of them are at 20 million, 10, 5. So take it at 5 million average. Average. Calculated it. You're looking at 1.5 billion. Billion. That's, yeah. Well, FA4JR was 1.2 or 1.3 billion. Yeah. And a total waste. It's FA4JR, I think they had. Hello. Wi. Si nou pe koz zafer gouvernman, si pou peye, si whatever, ki pou ganny larzan. Meyer ou apele, silvouple? John Gouffé. Nou tou ki la andan. Mwan, mon'n ganny bate pour ki? Pour met sa gouvernman la. Me si mon'n ganny bate ozordi, mon annan problenm lasante, pour met ou la, letan mwan mon pe rod en rezon pour mon ganny larzan, mon bezwen al sepa ki bor, ki isi, ki laba. Ou ti dir nou letan, si nou met ou la, ou pou fer sir ki nou, nou ganny rekonpanse pour met ou la. Be oli mon rekonpans? Nou bezwen al rod Pierre, Paul, Jacques, Philippe, Barthélemy. Nou bezwen rod nou larzan la. E i merit rod en fason, parey mon'n dir taler, sezi asset. Msye, konman ou apele? John Gouffé. John Gouffé. Gouffé. Msye Gouffé, sa ki ou pe dir la, i byen. Me selman, annou donn Prezidan the benefit of the doubt. I pa ankor dir non. Wi, be selman ki nou pe koze konmsi Prezidan fini dir non. Give him the chance to say no first. Non, lenpresyon ki mon pe gannyen konmsi Prezidan fini dir non. Nou pa ankor donn li sans koze, nou pe rode si pou rode, si pa pou rode, kot pou gannyen. Nou a tir li, nou pa pou tir li. Mon tir li, pa en problenm, mon tir pa, mon ti met li. Eskize, les mwan dir en pti keksoz. La nou pa'n vin fer en zafer politik ant nou ek gouvernman. Wi, mon pe dir. Tou nou bann sizesyon ansanm antre nou, apre nou ava pas la. Be selman mon dir, nou pa ankor demann li, nou pe dir konmsi nou pa pou gannyen. Nou pou al dan vil, nou pou al fer whatever. Annou fer papye, annou fer dokiman dir nou'n aksepte pour pey sa bann dimoun tan, la Msye Prezidan dir. Akoz ou ler ou ti ganny bate kot library, ou ti ganny ou larzan ou. Wa. La, sa Truth and Reconciliation in fer zot rapor, in donn ou tan, ou a pas devan ou kabinet, prezan ou a dir ki mannyer ou pou ganny larzan. Fodre al sezi later msye entel, madanm entel, whatever it is, fer ki ou annan, fer nou ganny larzan, epi ler ou a'n sezi, ou a'n ganny larzan, ou a ranbourse. Ben, esper ariv kot li avan ler nou tonm dan en konklizyon. Let's put the question to him and Wi, me pa bezwen dir, pa pou ariv kot li. Apre nou a deside si in dir nou non, swa si i pa'n dir nou non. Si i dir nou non, nou a konnen ki nou pou fer. Me pa ankor dir nou non, nou pe sot dan en konklizyon konmsi in dir nou non. Solano? Well, mwan, mon faver, pa ganny mwan mal ditou, mon faver tou dimoun ganny son reparasyon ki merite. Me selman, mwan, mon ti a kontan zot pran konsiderasyon an selon sirkonstans. Annou dir, akoz mon war i annan, zot in met direk, en dimoun i ganny tan, petet san gran eksplikasyon. Mwan, mon ti a kontan fer li en pti pe pli kler. Annou dir, de dimoun, oubyen trwa dimoun si ou le, i travay ek menm departman, ki i annan kontra, ki i ganny pansyon apre tel laz ki in travay. Si en dimoun, li, dizon, in travay en 15 an, li, in ganny redundant, ki lalwa i dir, si ou'n travay 10 an, ou kit ou menm, apre ler ou ganny ou laz personnel 55 an, ou ganny ou pansyon. Sa lot lalwa ankor ki dir ki si ou'n travay 10 an ou plis, ler ou ganny laz, ler si vini fer ou redundant san okenn rezon, i donn ou en pansyon deswit la. Be fer krwar en dimoun, li, in travay 15 an, in travay 12 an, in travay zis 2 an. Sa trwa dimoun, mon krwar, sa ki'n travay 15 an, i merite en pansyon parey zot in propoze. Sa enn osi ki'n travay plis ki 10 an, 12 an, i merite en pansyon li osi. Me mon pa war li fer ki sa dimoun ki'n travay zis 2 an, i normal ki i ganny peye pour ganny pouse. Me i pa normal selman petet ki i ganny menm larzan avek sa dimoun ki ti'n reach sa pension age, konmsi. Ki in fer sa kontra, in fini li son kontra ki in sinyen, mon pa war li fer. Apre, i annan dimoun ankor ki zot pa'n spesifye tou keksoz, ki, dizon li, in ganny fer redundant, me soon after, in ganny reinstated ankor dan gouvernman. E i retravay, i ganny pansyon. War? Petet, tandis ki en lot, li, i pa'n ganny reinstated ditou, li. Detrwa nou, nou kot nou ale partou, pa oule ou ditou, 2, 3 an ou pa travay. Apre, ler ou'n konmans travay, ou bezwen vir deryer tou lazournen. I zis ganny keksoz, petet personn isi, petet pa tro konnen, petet enn ou de. Kote ti antann pour dir en license taxi, par egzanp, i donn pour 3 mwan, zis 3 mwan. Be ou dir ou ti pe travay, wi, me selman sa i apel travay? Tou license i donn 1 an, selman akoz i pa kontan ou, akoz ou'n deza pous ou dan gouvernman, i donn ou en license 3 mwan. Apre 3 mwan, ou vin ankor, i donn ou ankor 3 mwan. Si i kontan, si i pa kontan, zis i dir ou i fini ek ou. I annan ladan, pa ganny zanmen ankor, i annan petet fer apel i gannyen. Konmsi zis, mon dir zot sa, akoz zot pa konnen pour zot pran konsiderasyon tou sa bann keksoz. Solano, thank you. Thank you. Mersi, madam. Mersi. Dernyen koze, sa msye ki la. Can I just answer to that quickly, Mr. Savy? I appreciate every case has all these complexities and different facets, but the Commission has worked with 16 staff members. We don't have the capacity to go through every single decision and say someone who had 2 years, someone who had 10 years. That's why we focused on the fact of the violation and the conduct of the state in that violation and came up with just across the board. And the other reason why we opted for that approach, and of course the committee can discuss it, we're guided by you, is efficiency of implementation. We don't want a government department to be sitting for 6 months trying to work out and then say, "Oh, I've got to do a comparative analysis first of all the cases in this category so that then I can work out," and for you to be waiting for years. We were trying to think efficiency. We have absolutely no resources to do it, and that's why it's sort of like it doesn't identify all of those. But if this committee wants to do that. The other aspect that we should consider, no two cases will be the same, although we have said 10 million, 10 million. Maybe what we should consider is to say that up to a maximum of 10 million. So where there's a person who deserves 3 million or whatever, gets 3 million. Somebody will get maximum 10 million. Maybe that's what we're here to do today. Maybe what we should do, rather than just state a sum of money, write down a maximum. That will satisfy some of the queries that we've heard today. One guy, he gets 10 million, a family gets 10 million. Yeah, that's what we're here to do today. So, appeal, at the moment, in this document, there is no appeal board. If you want to create an appeal board, then you have to create another body or send them to the National Appeals Board. Okay? We can put a line, We can put a line underneath the document if you're not happy with your They can deal, yeah. Yeah, we can also maybe include a section for the, you have a right to appeal. Okay, and again, remember, please, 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 the 3 years, not the time you're going to get your money. The 3 years, the amount of work that they have to do. Bon apremidi. Donn tou dimoun en sans. Zot, annou les koze, nou a fini. Bon apremidi tou dimoun. Winsley Jean ankor. I paret mwan ki ozordi dan sa lasal ki Konpansasyon Grand Quarry i pe ansarz sa lazournen dan sa lasal. Mon dir sa akoz i annan en msye ki'n vin la taler, in dir ki gouvernman ki responsab pour pey sa konpansasyon. Mwan, mon pe demann nou tou ki la, annou annan konfyans dan nou lekor, e mwan, mon pe dir zot, sa Prezidan ki la, i pou peye sa konpansasyon. I pou peye. Akoz mwan, mon annan konfyans dan mon lekor, mon annan konfyans dan li, ki mon krwar pour dir i pou fer e i pou peye sa konpansasyon. Akoz mon dir sa? Ler, me selman sa konpansasyon ler pou donnen, apre mon vin lo la. Ler mon get dan sa lasal, konbyen dimoun, parey sa msye in dir taler, bon laz. Ler mon get la anndan, i enkli mwan osi. 63, 64 an mon annan. Be eski sa bann dimoun, si sa konpansasyon i pou pran, anfen, mon pa konnen, sa zot ki deside, i pran en bon pe letan. Be trwa kar nou la in fini mor. Konmsi mon pe mazin sa, apre mon get bann laz dimoun, bon laz la. Be ou bann zanfan a gannyen. Non. Pardon? Ou bann zanfan a gannyen. Non, mon pe vini. Wi. Mon pe vin lo la. Akoz mwan osi mon ser in mor. Prezan, pa'n ganny closure, me in mor. Letan sa bann dimoun, kekfwa i enkli mwan osi, ki'n fini ale. Sa konpansasyon, i pou al pour ki? Parey ou'n dir, i al pour zanfan. Pour zanfan i a gannyen. Me prezan, ler sa konpansasyon in fini, sa dokiman in fini al State House, dan lanmen Prezidan, nou kapab dir li, silvouple, pa tro, tro tarde. Akoz desito ou ganny sa, fer en desizyon pli vit posib. Avan nou tou ki la nou ale, konmsi nou a ganny li, nou, akoz nou ki'n ganny afekte. Msye Jean, lalwa ki mannyer in ekri, i donn Prezidan en mwan ler i resevwar sa rapor pour li met sa devan Lasanble Nasyonal. Wi, so, i pa kapab asiz lo la. I annan en mwan pour li met devan Lasanble. Si en mwan, that's good. Mon ti krwar dan kekfwa dan en an, dezan. Akoz se sa ki mon pe dir. Si met tou sa letan, be nou tou ki la fini. Mon krwar, non, non, les mwan fini. Mon krwar i enportan ki si ou pe dir mwan dan en mwan, be nou tou, mon krwar nou bezwen happy. Annou met konfyans dan nou lekor. Parey mon'n dir, i en Prezidan ki mon annan konfyans dan li e i pou pey sa konpansasyon. Mersi. Les mwan klarifye. Mon dir en mwan pour li met devan Lasanble, pa neseserman ki pou ganny peye dan en mwan. So, fer sa byen kler. Mon annan zis en pti propozisyon, mwan. Sa Trust Fund Committee ki pou vini, senk dimoun, fodre nou tou dimoun ki la anndan, nou elekte zot. Menm si zot sorti dan diferan sa, fodre ler zot ariv la, nou elekte zot, e nou konn zot byen pour nou elekte zot. Mersi. Mon krwar nou'n deza aksepte sa propozisyon. Mon pe vin la devan pour mwan siport Father Chang Ching, Bishop, akoz mon krwar nou tou ki la, nou douler ankor ek nou, nou bezwen sa spiritual healing osi. Nou bezwen sa spiritual healing osi, parey nou ti pe fer. Pa konnen si i annan dimoun ki ti konn sa, i annan dimoun ki pa konnen. 3 semenn ki nou ti pe fer, la i fer mwan mazin nou zanmi ki nou ti pe fer sa ansanm, kwa, Frankie Simeon, ki i ti bezwen sa spiritual healing. E an kantite nou, ler nou ti sorti la, kot nou ti pe fer sa spiritual healing, ler nou ti sorti, an kantite nou ki ti dir, konmsi nou'n large, nou santi keksoz nou pa parey ki ler nou ti antre la anndan. E mon ti met sa sipozisyon pour nou kontinyen fer. Nou fek dir sa taler. Ki kontinyen fer, mersi. Bishop in mansyonnen, nou fek dir li pour dir fodre fer fason pour retourn sa ankor. Mersi, en. Bon apremidi nou tou. Mon remersi Komisyon pour sa ki zot in fer. E la mon trouv, ah, Msye Julius Paron, sorry. E mon apresye, mon trouv en lot tim ankor obor Komisyon. Sa ve dir travay la. E mon annan en eklersisman. Tou sa bann dimoun ki la pou ganny konpansasyon? Sa pour Komisyon. Tou nou bann viktim, nou tou nou annan konpansasyon pour nou, oubyen nou pou ganny triye apre? Li sa leklersisman. Zot kapab reponn la oubyen pa reponn, kanmenm apre pli tar. Apre, I mean, we can't, at the moment, we haven't determined all the cases. So we can't tell you if everybody's violations they've alleged had been established. But by the looks of it to date, it's most of the cases. You know, 95%, 90%, 90, yeah, more than that, Mr Green says. I mean, mostly they're established. There's a few outliers where the dispute, when we look at it, is not involving, we can't link it to the coup because it's a private dispute or things like that. So we can't recommend on those cases. Akoz dan mon ka, mon krwar pa si ou ti ganny temwen, apard ki mwan mon ti anmenn sa case. Nou pa bezwen. Parski tou dimoun ti'n mor. Si mon kapab eksplike. OK. Mannyer nou rules of procedure and evidence in ganny ekri, nou pa bezwen en temwen neseserman. En dimoun i vini, i fer son konplent, nou ekout li, i posib nou fer serten resers dokimanter, nou get dan file kot larme, kot lapolis, kot Minister Lanplwa, mon pa konnen kote sa dimoun ti travay. Nou ganny sa bann rapor an ekri. Souvan nou pou al kot licensing pour gete bann ki perdi license taxi. E apre nou deside, be sa ki sa dimoun in dir, parey sa ki lo file, alor sa dimoun, nou aksepte son konplent. OK, mon pe demann en apwentman, swa avek enn antre bann manm board, anytime, please. En appointment. You should see your investigator who's assigned to your case. They're the person that would, yeah, know, should know in detail what exactly been done in your case to date. You don't know what your number is? 385. 385, yeah, it hasn't been looked at yet, but yeah, 385. 385. Ou konnen lekel ou investigator? Mon'n vwar li taler. OK. Bomaten mon'n vwar li la. Mon a koz ek li. All right. OK, mersi bokou. Bon, eskiz mwan. Mon ti a kontan adres en issue sa msye fek leve la, e apre taler enn de dimoun in koz avek mwan dan break, lo size komite, ki mannyer i ti ganny elekte, lekel ki ti elekte zot, etcetera, etcetera. All right? Premyerman, mon dakor avek ou lo sa komite trust funds, si zanmen i arive, mon krwar Msye Chairman in adres sa bomaten. I osi lo kalifikasyon sa bann dimoun to take up the role. Me selman, mon dakor avek ou pour dir tou keksoz i bezwen transparan, sa mon aksepte. All right? Yeah, fair enough. Mon OK avek sa. Selman sa komite ki la ozordi, i annan dimoun ki'n kestyonnen ki mannyer zot la, lekel ki'n apwent zot, etcetera, etcetera. Right. What I would say is, nou ti ganny envite. As far as I know, I was invited, okay, by the commission. Right? E si nou ti'n dir non, sa meeting pa ti pou arive ozordi. Like we say, it's only been one month. Okay? So, mon krwar we owe a little bit of gratitude pour at least nou'n aksepte pour pran sa responsabilite pandan sa pti moman. Alright? Okay. Maybe I have to add to that. Avan, Msye Roy, en pti moman, Msye Finesse, please. Okay. Wi, wi. Okay. Can I clarify, please? I understand. Okay. Please give me the time to clarify. So we move. Konmsi ou krwar nou pa kapab? Non, non, ekoute, madanm, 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 nou kapab fer sa louvraz. Mon pe dir ou. Please. Can we clarify, please? Okay. Ki arive? Les mwan clarify avan nou arive. Nou avanse, please. Okay, please. From the commission, nou annan de meeting ki nou ti fer avek en pti group dimoun ki nou ti apel Reparation Focus Group. Nou ti fer de meeting kont ICCS, zisteman pour prepar sa aktivite ozordi. So, nou ti santi, nou dir, nou pa oule komisyon in the front line for this meeting. So the best idea, the commission is complainant driven. So it's best the complainant to be heard and seen in Seychelles and abroad. To that effect, using our act, they were appointed. Now, today, I was just waiting at the end of this process to ask you now, democratically speaking, that the committee has been there to work for you. Now, how do you say? Do you approve them today as the General Assembly or not? Yeah. It's different. It's different, Mr. Finesse. So this committee is a very powerful committee. We call it the organizing committee. That's the name, the organizing committee. Thank you. So on the spot now, we're asking the assembly here, do you approve this committee? Okay. That's it. Thank you. I believe that when the time comes, we will advertise for the trust fund directors. You will all know about it, so if you're ready to apply, please do. Yeah, very welcome. Yeah, we just arrived towards the end of the session. We can take one more person and then we do the closing speech. Two more. Two more, please, before we, eh? No more questions. Okay, please, would you please close the meeting? As nou dan tranzisyon la, en. So let's give a big applause for these two ladies, please. It was a wonderful job. We agree on that. But the good things will come to an end also. Okay, that's why I'm taking this opportunity first to thank this committee again. because they have not been officially approved by the General Assembly. So, that's very important. Now to end, I have the pleasure to welcome Monsieur Belcy Lewis to present the vote of thanks to close our ceremony. Thank you. Everybody? Hello? Anyway, bon apremidi tou bann dimoun. Mersi pour vin isi ozordi. Avan ler mon konmanse, mon le remersi President's Office. Dir zot en gran mersi ozordi akoz zot in pey tou nou lunch ki nou'n dezennen ozordi. So nou bezwen dir mersi President's Office pour nou lunch. Not laugh. Secondly, good afternoon, commissioners and all complainants, all those present here, and everyone listening at home and abroad. My thanks go out to the commissioners of the Truth, National and National Unity Commission for all their hard work. They had more than 372 cases, and I would think gain first-hand an understanding of the suffering borne by the victims. I am sure listening to the accounts has not been easy and may well have caused sleepless nights. I personally would like to extend my heartfelt thank to you all for turning up this afternoon. This is indeed a historical day for us all. I would like to thank former President Danny Faure and President Wavel Ramkalawan and the National Assembly members who voted for this mandate. I am sure that all the complainants will feel the same. During this process, we have heard some appalling stories of pain and suffering that our brothers and sisters endured during the rule of the one-party state. We all have become victims of the coup d'etat on 5th of June 1977. Many of our countrymen were forced to flee their beloved homeland, and those that couldn't leave one way or another were trapped in the horror of it all. We have been scarred for life, and I never imagined that one day I would have been able to tell my story of my own struggle. Now my account and those of many others have been made public. The TRNUC has given us the opportunity to voice what happened in those dark days. It means that at last, no one should be in any doubt what happened in Seychelles at that desperate time. Today, we embarked on another struggle. We ask the authorities concerned not to add any further hardship to the people who have suffered and given their testimonies. We have had enough of talking. We want the TRNUC to make a decision soon on the wrongs that the people of Seychelles were forced to experience. The victims need closure. We are not here to fight each other, but to work together for solutions. We complainants have given our truth about what happened after the coup d'etat. The TRNUC has listened and now needs to come up with the best solutions for everyone. Our islands and its people need to heal. I fear that for some, this may never be possible, as their scars are too deep. But we must still continue that process. We need peace within ourselves and to work towards unity. We need to stand stronger together, side by side with everyone, surviving for the common good. The TRNUC must not fail in its core mission to achieve reconciliation and unity. Otherwise, we all fail. Unity is my main goal too. So let us make sure this doesn't happen. We end today by thanking everyone who made this huge effort to attend and all those who have listened to us. Long live our beautiful group of islands and its people. Thank you all, and God bless you all, and thanks for coming today. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. Lewis. You know, it was important to express the gratitude to some people who have been there for a long time. First, I'm taking this opportunity to say thank you to my fellow commissioners for being there. Because, and today I want to pay special thanks to our chairperson, because she's a brave woman. She's strong and she works very hard. We have also our vice chair. Maybe he can be aged, I can see him. But there's no age on that. He's very strong. Can we say the bishop? We have always the blessing of God when we are working. Always we have the blessing. We have the Archbishop with us. Madanm Purvis pa la, me e osi madanm ase solid. E mwan, kanmenm, mon annan en pti laz osi. Mon krwar mon en pe solid osi. Okay? So, this committee will be working for us from today because they have been mandated to work from you, for you, and we'll be working together to bring what you expect. It's very important. Then, thank you, Toolbox, your whole team. It's been great. Thank you for STC Conference Room Management Team for hosting us. And also in the background, I want to say thank you to TRNUC staff. They have been working to support this event. I don't want to forget anybody, so but last but not least, why we are here today? Why? Tell me why we are here today. We are here because we are here. So the last word is for you. Long live to you, the complainant. Thank you and God bless you. Go home now. Okay, sir, in a good note, but also in the life, dan lavi, i arive sa. Eskize, ler i annan bon, i annan ki move osi. Nou fek ganny dir yer, enn nou komisyoner, Madanm Purvis, son frer ti mor yer. Se en pe sad. So, permet mwan demann zot en pti moman silans pour sa lokazyon, akoz vreman, it's very sad. Yes. Thank you. So to end, you know, you have been here to be participants in person. But I know we have people in Seychelles, outer Seychelles. We have been available platforms to have questions from abroad, from Seychelles. So please, those outside, all submission sent to us, and we'll attend to that. Thank you.